Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 13 tarík Januari 2026. Ónorare Rohingya MCM ottú fúle cúrur mazé dafor loi bafe no fari. Maincé uggúa mehénnotor hotá hoó, baf de baf. Dafor loi daf goillé. Toh aziya goto haliya ICJ mazé añárar keis ziyán asé, yíanor babote hotábattára ókkol ór. Hotábattára hoódde añárar ziín nalic, wokto mozin gobá uddúa pec gorá foribó, híin bekkúnore logiyé Gambiyar ukile. Tóile Gambiyar torfótti 12 tarík óite 15 tarík fán, Bormar torfótti 16 tarík óite 20 tarík fán fúnani óibo de, fúnaibo de. Te eçé dui din gobá pec wagaira goríbo. Yar baade zaiyóre ar bar sair din fañs din héndilla tokriban 29 tarík fán kourte dase e thana sula hín goríbo. E thana sula hín goríbo de héçe bútore tokriban gobá sakkí uddá loiyóre Bormare, Bormaye jenosaidot asé né, óiye né, no né, ín beggún pec goríbo. Goijjé yó goto hailla, aziya yó kessú goré, aiyédde hailla yó goríbo, 15 tarík fán. Éçe bútore añárar aró kessú hotá ókkol, beci hotá ókkol asé. Bolke añárar hoddúr foijjonto uggúa niki ukil ókkolor zibá dhoóñr Aslam Sulemani hoóra, íbaye, íbattú BBC ye fusár goijjé dé éçe hoódde zaga yían de, Borma jenosaidot asé no asé, yían soledde Prime Time Borma loi. Ehón mani nosol hótom karwai goijjé dé dui tin dhoilla goríyoré, sair fañs 10 dhoilla goríyoré, iínor bútore, mani híinor bútore asé nái, iín Bormar loi hoijja mata bula ór. Te ehón Borma asé nái, asé en hoilé manúic híinoré gunári diya foribó. Hondinore manúic ziínoré jenosaid goijjé, iínoré gunári diya foribó Bormattú, iín itarar hotá, añárar hotá no. Ukilor hotá, Suleman hoódde íbar hotá. Tóile gunári diya foribó de zaga yían ekkán asé. Yar bade elaka yían de hoódde ehón Mogor átot agagura Moge tenguri félaiye, ki óit fare? Toh e Mog Borma iín hono añárar loi hono zindigittu dó uzu no óibo. Fir bi añáro tarár loiyóre nain gorí fariyum de, endilla Allaye basai rakók bas. Rasta ki asé ki nái hoi no farir, nái yó hoi no farir. Asé fán no lager, nái yó hoi no farir, nain gorí fariyum de yían. Ehón Bormaye zobinnán ítara yó hoi fare, kiyá ítara yó beci best powerful ukil dóijje de. Ehón Naingendor Yungor torfótti kes iín loribólla bóliyoré Bormar ukil giyé, Bormar ukil giyé maiyafua uggúa morotfua uggúa. Te ítara eçé giyar bútore yó asé, Bormar hamor bútore yó asé, etalla mustokil intu di beçaiye, aró baáttu yó ukil dóijje. Toh tará yó hoi fare, yíanor zoriya goijjé de yían boi bisaille toh hoi fare, eçé boir baár kule nái. Mani ukilati kitab ziín leikké híinor baár kule no, híinor bútore ar kessú no óde cis yíanoré de asé nozor andasor uore. Nozor andas hoilé, ziyán mamela óiye, híyan kessú hítarar kitabottú loi, kessú héçe leká nái de endilla mamela ókkol óiye de óile kitab híin mozin búçor uore. Kitab híin mozin ítarar uore leká nái de óiye endilla hodún noiya hamdó óiye de óile kitab híin mozin bút goríyoré aksere hoikká loi za. Eilla hodún faisala muúnti aiyér. Yían hoódde hone, Aslam Sulemani hoódde, íbaye hoódde, BBC re. Tóile BBC r zibá reporter fusár goróiya asé, te hoódde ki kissú Yiánor bútore ehón zobin te Mogor átot giyói, akser zaga. Mogor átot giyói hóde yián ítara ki óit fare? Toh híyan hóde kuçe faisala goríbo, añára híin uddá eçe tuillí. Honni aiccá híin uddá diyí. Toh ukile fusár gorédde iín yián hono las faisala né, hóde yián zodi las faisala óile yiánor fiçottú yó aró kiccú goríbar asé. Yián zodi las faisala ó, mani genocide goijjé dé, nosol hótom goijjé dé, yián zodi clear cut ó, yiánor fiçottú yó hóde arekkán kiccú goríbar asé. Arekkán hóde gura gara cis aró hóde bout tái giyói, iínolla yó court asé. Ódode courtot gora foribó de iínolla. Toh gunárir gán te eçé bútore ekkuare pakka fúnaiyé ói zaibó goi. Bormaye hoibáre gunári diya foribó de yián. Yar bade añáráre izzotor sáñte héçe loiza foribó de híyan ó eçé bútore uçí giyói. Saiyó hotá iín beggín ukil íbaye hoódde. Añára Rohingya zatire izzotor sáñte héçe loiza foribó de hotá iín ó eçé uçí giyói. Añáráre security diya foribó de iín ó eçé uçí giyói hotá iín. Kuçe kiyá iín hono tuáñttú kissú loi more, more kissú loi tuáñre endilla gorédde no. Mogor court iínor mazé dhoóñr dhoóñr hánda hánda boro boro giya ókkol fore, pressure ókkol fore, hánda hánda hoódde Cina, Racia, Amerikar endilla hánda hánda pressure ókkol fore. Mesalot tor uore dóro, hánda hánda pressure hoódde, Amerika de asé Taiwanot kiccú gorí no farer, Amerika Ukrainot kiccú gorí no farer, buçur gorí Venezuelare hamman gorí diyé. Venezuelare hamman gorí diyé. Venezuelattú yó golot óiye. Golot óiye. Golot óiye de duniyar sobse best barik tel uçé de yián óilde Venezuelar mazé. Toh Venezuelattú golot óiye de ziyán Amerikar de asé, auzubillahi minash shaitanir rajim. Cinar edde Raciare adda diyan, sena adda diyan eçe no boa gara. Ekkán zodi Cinar boa garaito, ekkán Raciar boa garaito, uite mariyóre hoçai no faitto, no boa garaito. Tar plan loite bolke no boa gara. Zen niki ehón Arob ókkole doona military adda ókkol ani boa garaijje Amerikar. Tóile eçe tar illa no niya, tara solodde no ne. Oçe zodi illa itto buli uite mari no faitto. No ere zettót uite dhaillai mariyóre. Yián, kiyá? 800 bosór solibo hoódde 17 trillion de asé dollaror tel asé. 800 bosór solibo. Tel híinoré yó besiyóre faida óibo de híin óite arang óite beggín Amerikar benkot táibo, Amerikaye de asé íbare ók cók goríbo, tel híinor uore hókumot goríbo endilla faisala loi félaiye tará, mogor aijjó soledde ere hotábattá. Yar baade Greenland hoódde ekkán boro gottal. Yiánor mazé yó de asé halot endilla. Yiánor mazé Racia, Amerika, Racia, Cina, duni zona zomar, ya Amerika hoódde zaga yián attú laibo. Iín hodún duniyabi pressure dhoóñr dhoóñr. Kintu dhoóñr pressure. Éilla dhoóñr pressure ókkol court añárar gínor mazé fore. Mesal, aró hotá deke ziín niki Amerika to Venezuela level e to Ukraine ore ratiya beinna duijja hazinna de asé Ukraine ore Racia loi félait fare. Taiwan, Cinaye loi félait fare. Hámaka. Iín óilde dhoóñr dhoóñr pressure. Iín óilde dhoóñr dhoóñr pressure. Ítarar moolot tole iín. Aró ekkán diyan dec loi félaibo uzan tuzan ziín soler iín. Hono hotá no. Kiyá ítarar manpower or manúic, étalla. Te hoódde óile añárar gínor bútore yó, añárar court yiánor uore yó, añárar uore faisala aibó de yiánor uore yó, héndilla dhoóñr pressure ókkol forit fare, duniyar follow beci eçe cis iínor uore. Moddime yiánor uore duniyabi follower beci, adda pressure beci. Noile añára de asé bouta faiya. Bouta faiya mane añára kessú bái encó óito iye bóli re, ítarar bodoulotor mazé añára kessú, ítarar zakat fitara faiyum de. Ítarar sissodda añára kessú faiyum de, héndilla horat zakat. Mane ítara cóhid óiye, ítarar bodolar mazé añára kessú fait fari de. Toh, ehón zobin te Bormate kitab bisari saádde musolmanora hámaka. Nosol hótom goré de manúic híinore, híinore zaga sira, ítarar tolob mozin fura fure. Yói ze guná ari diya fore en hoó deri, bout mani giya ókkole hoódde fúnidde fúna mozin, eçe añárar góror hotá no. Toh, ítarar hodún tolob mozin. Kiyá nosol hótom goijjé de hoóñtte loti en hoódde óile 74 loti. Zeéñtte loti Arkanor, Arkan de asé Mogor átot fargai diyé, yar áte 52 te 52 loti soler. Soler de soler. O, Arkanor mazé zeéñtte báiz óiye de asé, tolare ham gorer, tolare zimmadar boniyóre aiccé, héñtte loti nosol hótom cúru óiye, yá loti, íte loti cúru goijjé. Te en hoilé 52 loti cúru zotté ye, 74 zaiyóre yíanoré kiliyar óiye. Mogor átor mazé Arkan di félaiye, kiliyar óigiyoi. 82 zaiyóre ekkuare haçi siri furai félaiye. 82 zaiyóre ekkuare haçi siri furai félaiye. Yían tulóta añáráre suañr agar bogar dóil untu uçai eçé loizar, untu uçai ore loizar, ein gorédde. Te iín beggín fail tu fail ókkol ki óigiyoi? Nosol hótomor bútore goli giyói Chisina. Te endilla Chisina héçe beci uçí giyói. Kiyá añárattú ham goróinna, zettáran táibo tók. Gom asé, hóraf asé, honikiyóre hóraf koibar ottó no. Gom gom hoóiyoré de asé, tui beci háñços alot mazé, tui alor bolot, tui bolot no, tui biric. Tottú zodi andat faní nai diri, kiyá anda baijjai dile honó faní no táke, anda ibá siyon ói zagói. Ta andat faní nai diri tottí. Mogor yar baade no tottú ekká dilor mazé hóaic asé to. Ta tala bolot hoi no fare, maincé ham gorédde ítarare bolot en hoilé, mani tui tor zoriya ham no en hoilé íte guccá ói zagói. Biric en hoó fore tore. Biric hoilé, añí to aijjó añçer. To zettáran gorér. To fact finding machine hoór, de asé aró otto dóilla machine ókkol kúille no niya. Iín bekkúnor, de asé bekkúnottí kainlun do dóri fare de attú atta ókkol ziín asé, attú atta híinoré de asé loiyóre ICJ mazé kissú ukil ókkole molofor mazé, failor mazé de asé fait gorí raikké, zetónor zinno lage. Yar baade goba, upor se goba, ziyata goba save gorí raikké, ítara loi raikké ziyata goba. Honnuare loi giyé, hontí loi giyé, kiyá manúic hoddún to ulut ulut gorí raikké to, to hon giyé, hon no zai, to hono hoité no fare, mogor loi raikké en hoór. Somo mozin ítarar giyé aníbo. To bahar surot, iín bekkínor uottí hoóidde duniyabi ekkán fecar táke yíanolla buli óre noóile noóit faribó de, duniyabi feca yíanolla zodi ekká uore loddi táile loddi táit faribó de, táito fare. Kiyá? Añára hon bordarot yían saá foribó, faisala hoçé gorér yíano saá foribó. Añára Cinar bordarot faisala gorédde Amerikar geruwar bútore. Te hétolla óit fare, baziyo táit fare, kiliyar óit fare. To kut hítaro, kut haro, kut hítaro. Kut hítaro noóito, Amerikar sorkaror zodi kut noóito, tóile Venezuelare ekkán anna sumana mani, mari, hotá haçahaçi óiye, en buli, uitarare te sompotti beser buli, en ten ekkán mana mariyóre einla siri felon. Héçe uore UN or mazé endilla mata bula gorédde, sodobodor gorédde, edún uitarare pressure der, uitarare de asé gola sibi dórer, uitarare en gorer, en gorer, einla hodún manúic ziín óra, iínore de asé, hoódde riya UN or duan bóra manúic no niya, uitaré dóri loi zai, ere ziyól maredde, saik goredde, tomaca goredde, ítar decór 2-3 házar manúic, 2 házar manúic mari felailé de, iínor honó bisar no óiya. Kiyá? Iínor honó hotá nai. Mat bóli de nai, UN ekkuare. Kiyá UN? Cis hodún endilla de. Te tala hoidde, añára óilde Cinar saidor manúic, bisar ódde hoçé Amerikar mazé. Misal, Amerikar mazé. Ítarar bondor bútore. Tóile hé hísabor uore duniyabir pressure zodi fore gái by chance, Allah rahámot gorók, dua goró bekkíne no foribólla. Honó yíantu zodi añára ekkán silsila kiccú fai en hoilé bout kissú óit fare, bout kissú óit fare. Tó duniyabi pressure no forile añára de asé beci kissú de asé faibar asé. Bade no, añára faileo no faileo ekkán deki foriyar acá gorí no farir. Zar goru fúñçot baijjé, ítattu bóle lesottú dóra foré. Kiyá les nosíri. Lesor matáttu dóille síri di, lesor guijjáttu dóille, lesor guijja cíjje de náki, lesor guijja zibá asé íba dañra loi lagaiya. Ene dañra loi lagaiya, to dañra nosíri. Ene, te étalla, añárar goru zottót fúñçot baijjé, en hoódde, añárar daijjottót añárar átottú giyói murubbi ókkolor, kissú bálai zoriya, kissú burai zoriya giyói. Te cis yíanoré añáráttu átot goríballa bóli óre añárar mehénnot añáráttu zari raká foribó. Toh, héçe mehénnotor bútore yó bout masala ókkol soli zargói. Kissú zali, kissú asóli, kissú tijari, báiyain ókkol bout hotá, aró hoiyúm deri, 15 minit óiye, aró hotá hoitám, bicí hotá roiyé, Allah toufik douk bas. Onoráttu gom lailé, maincóre daincoré dile diba, no dile añáttu honó zorurot no. Laik udda gorá no foribó. Allah bekkúnore gom rakók. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.